Di luar ramah banget, tapi di rumah kadang marah-marah. Kalau keluar dandanannya bagus, sakali handak masuk ke kamar pupur beres. Ada orangnya, aku tahu. Kada adil, kalau adil lah. Orang kalau tulak ke undangan bedak kili, masuk ke kamar bedak kili lah jua. Ini kenapa pupur beres, babau masam pulang. Aduh, nasib. Dak ulun ni becakap bujur ni ah. Kada adil kita. Amun tulak ke undangan, basamprut minyak harum. Sakali masuk ke kamar, bakai minyak angin. Aduh hai, sadih, sadih. Kenapa bau minyak kapak di dalam kamar? Orang bau parfum Casablanca tuh, cus itu tuh. Ini terbalik, di luar harum, kenapa di rumah bau masam? Amun di luar maka am, ya Allah, ramahnya dengan orang. Amun di luar kadang-kadang menggini'i urang baharaguan di rumah urang, beuh, nampak ikhlasnya. Tapi kadang di rumah baharaguan sambil basasapu, sambil bamamai, malihat cawan bahamburan, habis anak dimamai. Sakali hujung-hujungnya laki gin mamainya jua. Ini ja kebiasaan ja nih kakak nih, di mana minum situ maandak cawan, cuba pang diandak ke tampatnya. Ini kebiasaan di rumah urang samalam santai ha, nampak ikhlasnya. Han. Nang laki gitu jua, mun awan bini urang ramah banar. Ada urang liwat, "Handak ke mana pian?" "Handak babelanja aku," jar sidin. "Yang hati-hatilah, jalan licin, kalau ku tepelisit." "Nggih, terima kasih pian perhatian wan ulun." Sakalinya tup tadangsar tahantak, lakas malacung. Taputus-putus tali capal manjamba. "Hati-hati, sakit kah pian, mun sakit baurut." Ih, bini urang. Coba tarai bini saurang, hanyar kaluar, "Handak ke mana toh?" jar. "Handak babelanja," jar nang bini. "Jangan lawas," jar nang laki. "Napang ku cari lawas," jar nang bini, "duit kada pati ada." Itu kan menyinggung laki kada baduit gawian tuh. Oh, jar nang laki, "Hati-hati itu jalan licin tuh. Kalau ku tadangsar, tahu ai aku," ujar sidin jua. Sakalinya tup tadangsar, "Han, sudah kupadahkan, sakit loko," ujar nang laki. Semalam bini orang sakit leh. "Sakit kah pian?" Sakali bini surang, "Sakit loko," ujar sidin. Padahal nang bejasa awan kita nih, Pak, bini kita. Nah, yang mengandung anak kita, bini kita. Pernah dak bini orang mengandung anak kita? Kan kada pernah. Masa bini tahantak sedikit disariki? Itu namanya tidak pri kebinian namanya. Nang bini sama jua. Amun awan laki urang, beuh, ramahnya minta ampun. Hanyar datang kakalinting mulahakan banyu. Ujar tamu, "Kada usah riput-riput, Cil." "Kada riput kok," jar, "hiih. Cuman banyu haja," jar sidin. Banyu wara nang ada, diminum, diminum. Dinyamani laki urang. Takana laki surang setengah jam bulik begawi, balum diulahakan banyu. Jar laki, "Ulahakan banyu, Ding, kada melihat kah jua auran diulah pang surang." Ada orangnya, ada datang hari ini, aku tahu. Heh. Berarti akhir zaman nih sifat adil sudah mulai diambil Allah. Kada adil kita, maunya ramah di luar, ramah di dalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, tuan-tuan guru, tuan rumah sekeluarga yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih ulun sampaikan kepada pimpinan. Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda dalam sebuah hadisnya, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Gunakan olehmu lima macam kesempatan baik sebelum datang lima macam penghalangnya. Yang pertama, syababaka qabla haramika, masa muda sebelum datang masa tuha. Setiap kita mesti dihadapkan dengan masa tuha, kecuali mati anum. Pilih ha bedua dah. Amun kita ni umur panjang, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Amun kita ni umur panjang, pasti dihadapkan dengan masa tuha. Penyakit yang kada kawa diubati adalah penyakit tuha. Mau ke mana pun kita berubat, tetap tuha. Walaupun beimpus di rumah sakit 6 bulan, bulik ke rumah mangkin tuha. Maka Allah mengisyaratkan dalam Al-Quran, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Kata Allah, barang siapa yang Kami panjangkan umurnya, sedikit demi sedikit Kami kembalikan kepada asalnya. Kita baru lahir tegelitak di atas kasur, ditilam. Kaina amun sudah tuha, mulai tegelitak di atas kasur, kada kawa apa-apa. Nunggu urang maangkat hanyar bisa meninggalkan kasur. Tuha kaitu pulang. Kita lagi kekanak, bila bekamih ditilam. Kaina mun sudah tuha, mulai takamih ditilam. Cuman ada bida, kalau kekanak takamih ditilam, mama kita lakas maambili, mamandii, maminyak harumi, mamupuri, mambajui. Pertanyaannya, mun kita sudah tuha, takamih ditilam, kira-kira lakaslah anak atau minantu mamandii kita? Kadada harapannya. Ada perbedaan, kita lagi kekanak bajalan bekisut, kaina mun sudah tuha mulai bekisut. Kita lagi kekanak bajalan betingkaung, kena tuha merasai tu betingkaung. Kami ada jemaah kami tuha sudah urangnya 76, nang bini 70 labih taimbai garing, diilangi oleh kawan-kawan, marasnya beduduaan di rumah. Nang laki betingkaung, nang bini bekisut. Mirip anak kambar di masa lalu. Ha. Kalau sudah tuha kembali asal. Kita lagi kekanak, mata kada malihat. Kena mun sudah tuha mulai kada pati malihat. Takumpul anak cucu kada ada nang pinandunya. Kita lagi kekanak, talinga kada pati mendengar. Kena mun sudah tuha kembali kada pati mendengar. Orang ka hulu, sidin ka hilir. Ujar urang makan kah ni, kada ja aku belum mangantuk jin ha guringan. Dikira sidin guring kah ni begitu. Jadi kalau tuha kita tasia-sia kalau kada baamal di masa muda. Kita lagi kekanak kada begigi. Kaina mun sudah tuha mulai kada begigi. Cuman ada perbedaan. Kalau kekanak kada begigi berabut urang mencium. Mun sudah tuha kada begigi siapa yang mencium? Jangankan cucu, jangankan orang, cucunya aja tahambur bukahan. Hah? Makanya kitalah kalau melihat urang tuha pandang, kaina kita kaitu jua. Makanya bila urang tuha kita panjang umur diharagu bujur-bujur, supaya kita kaina diharagu oleh anak. Ujar Nabi, "Birru aba'akum hatta yabirrukum abna'ukum." Baiklah kamu kepada orang-orang tua kamu, kaina anakmu akan baik kepada kamu. Mafhum mukhalafahnya, bila jahat dengan orang tuha, kaina anak membalas jahat lawan kita. Orang bilang hukum karma, bukan hukum karma, dasar hukum Allah jua. Makanya kita jangan cuba-cuba kasar awan kawitan, hadang kaina bila kita tuha, anak mesti kasar awan kita. Itu ada hadisnya. Ada ceritanya pulang. Di zaman dulu ada orang sugih, beisi anak seikung umur 5 tahun. Orang ni sugih tadi pang, keramiknya gin nang marmar tuh. Kemudian kursi gin nang baulai-ulai tuh. Cuman inya sikung aja bisi anak umur 5 tahun. Mamanya masih hidup tapi di rumah saurangan. Jadi nang laki ni bapandir awan nang bini. Ujar nang laki, "Bulih lah ding, amun mama tu ulun bawa sarumah haja wan kita, supaya dapat mangawani anak kita ni." Kenapa? Karena nini tu lebih sayang awan cucu daripada awan anak. Kita mun baanak lah ampat lima kali mangibit seminggu. Amun sudah bacucu mana ada mangibit. Kaya apa haja tahambur galung paninian kada sarik. Ha, kenapa? Sayangnya tu lain awan cucu, kada sama. Amun mambiri sarik gin cucu tu kada mau sarik tahu. Cucu kami tu begadang suah sampai jam 7 pagi kada sarik ulun. Anak maka maritu kukibit ku guringnya. Han kada sama. Jadi jar sidin bawa sarumah haja. Cucuk runding. Jadi hari pertama nang ngaran urang tuha ni kada biasa duduk di kursi nang baulai ngintu. Aku jar sidin bajalan gin asa taula-ulai dah. Duduk di kursi baulai kalapasan cawan. Kami sana cawan, sini cangkir kalo. Ha, kalapasan cawan pacah, sakalinya sarik nang bini tadi masuk ke kamar, tutup lawang kamar mandagoi, tapi mintuhaan tadi tuli kada mendengar sidin. Cuman kan nang laki mairingi, jar nang laki, "Kenapa ding maka pian sarik? Maka semalam kan mama serumah ni kan persetujuan pian jua. Aku bangai ja bukan sarik mama serumah, ulun nang sarik tu nang bisa bapapacah cawan tuh, panat maipi papacinya." Ujar nang laki, "Kada usah khawatir, kena bila cawan mama pacah ulun manyimpuni, bila habis ulun manukarakan, karena inya mama ulun. Ikam tinggal manyiapkan mija ulun. Apabila ulun nang mamacahkan cawan, pian manyimpuni, karena bini wajib taat awan laki, laki wajib taat awan kawitan. Nah, jadi ulun maurus mama, pian maurus mijaku, kan selesai." "Kada bisa," jar nang bini. "Amun masih ha samija kadada harapan." "Mun kaitu," jar nang laki, "mama tukarakan mija hanyar isuk. Andak di buncu sana. Tapi walaupun jauh, sakalinya mangkuk pulang gugur, walaupun jauh jelas kadangan ka talinga sarik sidin. Kaini haja ka ai ja pilih pian nah. Aku kada mahalangi," jar nang bini. "Pian mamilih ulun kah, mamilih uma kah? Bila mamilih ulun, atar uma bulik. Bila mamilih uma, ulun bulik ka rumah uma jua." Maraha situ, mama haja guring sakalian, jar sidin. Ini kan bukan pilihan. Ini kan bukan pilihan, ini sama pada kada sanunuh, sama pada tarung buruk, napa dipilih? Memilih tarung buruk, bubungulan. Maka nang bini, nang laki mencarikan jalan keluar, kada handak memilih karena kaduduanya kada baik. Jar nang laki, "Bulihlah ulun bausul, mulai isuk mama ulun ni ulahakan piring kayu, cawan kayu, sasudu kayu, samunyaan kayu. Jadi kada lagi terganggu selera makanmu." "Ayuha," jar sidin. Akhirnya mamanya makan di piring kayu, mangkok kayu, cawan kayu, semua kayu. Jadi mun tagugur kada pacah, lama balalu waktu sudah. Sakalinya inya laki bini handak kaluar bajalan-jalan, lawang dikunci dari luar, anak ditinggal awan paninian tadi. Karena mun kada dikunci, kena belalah ngalih mancarii. Sakalinya bulik tengah hari, sakali dibuka lawang, bahamburan rumah, bakas tatarahan kayu, takajut ini jar sidin, nang tuha ni kada cukup piring kalo, maka maulah piring pulang, sarik sidin handak bamamai, masuk ke kamar, sakalinya mintuhaan mangaruh guring ai jar sidin, siapa yang baulah piring kayu? Sakali dicari anak nang 5 tahun tadi, batarah kayu, baulah piring, ujar mamanya, "Nak, ikam kada usah baulah piring kayu, ikam makan di piring kaca awan abah mama, ning makan di piring kayu tu ninimu sudah cukup dah piringnya, jangan ikam baulah piring lagi." Ujar nang anak 5 tahun, "Ma, ini piring kayu bukan hagin ulun, ini hagin mempersiapkan mahadang mama tuha. Nah, jadi bila mama tuha jaku kada ngalih lagi maulahakan." Ayo, ayo, siapa di sini nang minantu wani awan mintuha? Ayo, angkat tangan. Hati-hati, itu baru mintuha. Bayangkan kawitan surang. Baru mintuha. Kalau kawitan surang, maginnya lagi. Makanya kita bila melihat orang tuha, pandang bahwa kita kaina kaitu jua. Maka bila sudah tuha, kada kawa banyak lagi baamal. Maka lagi anu-anum ni pang aktif dalam majelis kaya ini. Nah, kita ni anum berataan. Ulun ni gin masih masa anum lagi. Ulun ni 35 aja umur. Amun dibalik, amun dibalik 53. Kemudian yang kedua, wa sihhataka qabla saqamika. Gunakan masa sihat sebelum datang masa sakit. Karena mun sudah timbul penyakitan kada pati kawa baamal lagi. Apalagi akhir zaman ni penyakit, masya Allah, tumpang tindih. Doktor haja bingung handak maubati, nang mana diubati urang nih. Ubati rumatik kena asam urat, ubati asam urat naik tensi, ubati tensi kena jantung, ubati jantung naik kolesterol. Ubati baimbai duitnya kada mayu. Jadi haduh, akhir zaman kababanyakan penyakit. Han, maka pulang penyakit ni datang kada diundang, buliknya kada mau. Memang ujar Nabi, akhir zaman ini ampat nang lakas diambil Allah. Pertama, berkah. Makanya berkah hidup sudah mulai berkurang. Urang dahulu tu berkah hidupnya, tuha-tuha belum matian lagi. Nang abah kami sapaadingan abah kami di atas 75 meninggal dunia. Abah ulun 78, 13 tahun nang lalu meninggal. Nah, kakak sidin masih hidup nih. Berarti 100 tahun umur. Ading baading ulun, kakak ulun paling tuha 58 jua meninggal. Kakak iring ulun 51. Jadi kan jauh berbeda. Dulu tuha-tuha, sekarang anum-anum, bulikan ke alam akhirat. Jadi umur kada pati lawas kita. Apalagi akhir zaman ni kada kakatahuan, beputar waktu ni malam, imbah malam siang. Itu kata Nabi tanda akhir zaman, yataqarabuz zaman, masa ka masa ni bapaparakan. Makanya kada aneh wahini urang anak umur 5 tahun tahan puasa. Nu kami sana anak kawan tu 5 tahun jua tunai puasa, kada aneh karena memang perputaran waktu cepat. Yang aneh tu umur 50 tahun kada puasa. Ah, tu nang aneh banar. Sesalah di sini ada loko jua. Nu kami sana ada nang 50 tahun umur kada puasa. Buha-buhak berukuk nah, julun ngini kalah dengan umur 5 tahun. Ah, itu yang aneh. Memang akhir zaman ni kada pati barakah. Urang bahari itulah sampai meninggal nini kami tu kada suah marasai jarum suntik. Kada suah. Kada suah marasai jarum suntik. Anak ulun umur 7 bulan jua, 4 hari 4 malam di rumah sakit kena demam berdarah. Han, nini ulun tuhanya kada suah kena demam berdarah. Ha, kada suah masuk ke rumah sakit sidin. Nini kami nang lalaki itu bila gagaringan bawa sidin nabas ka kabun, kaluar keringat, bulik wagas. Damini umur 70 tahun garing bawa nabas ka kabun, kada bulik lagi. Mati di tangah kabun tu pang sudah. Kenapa? Ketahanan tubuh kita kada sama dengan urang bahari, kada sama. Urang bahari gigi gin sampai mati masih tahan. Mun wahini hanyar umur 35 umpung dah, termasuk nang bacakap nih termasuk. Hah, berarti kan kada pati tahan lagi kita wahini. Kita wahini kahujanan sedikit gin garing, ulun ni kahujanan sedikit garing. Nini kami begawi behujan kada garing. Kenapa? Fisik kita sudah mulai berkurang, kada kuat kita, kada kuat. Sedikit-sedikit kita bisa kena penyakit. Akhir zaman satu. Yang kedua, nang lakas diambil Allah itu sifat malu di hati wanita. Nah, ini nang payah. Kalau kita ni alhamdulillah masih pengajian. Coba tarai kalau di kota-kota ganal. Di bandara aja contohnya. Ulun kemarin tu Dili transit 7 jam ulun duduk di kursi, takalap ulun. Sakali tabuncilak mancigir batis bebini di hadapan ulun. Oma putihnya, julun batis siapa ngini? Ulun angkat pandangan ke atas mangatahui urang ni besilawar kah beinderuk kah. Ku angkat sampai ke hintuhut belum dapat jawaban. Angkat lagi ke atas bagamat paling ampat jari pada burit hanyar dapat jawaban. Besilawar handap sidin. Maka anum banar urangnya. Ulun handak malihati dusanya ganal banar, kada diitihi asa sayangannya begitu. Akhir zaman kada malu lagi. Yang ketiga, akhir zaman ni nang lakas diambil Allah amanah. Orang banyak mengejar amanah, tapi bila dapat kadang-kadang amanah terabaikan. Mana amanah? Anak. Anak tu amanah. Kita amun bakaluarga manikah 3 tahun kada baanak sibuk kita. Ikan belanak masak kuning. Kada baanak bapaknya paning. Cuman pulang ikan belanak masak kuning, banyak anak paning jua. Kada baanak paning, banyak anak paning jua. Kita baubat ke mana-mana, ujar urang cubaakan baubat ke sana, habis kita baubat ke sana, kada batianan jua bini. Ada nang madahkan, cuba pang ja cubaakan mamakan marmut bapanggang. Dimakan din ai 29 habis marmut kana makan sidin. Alhamdulillah batianan, baranak. Sakalinya hanyar 3 bulan umur anak, sudah ditinggalakan dengan kesibukan pekerjaannya. Masuk kantor, keluar kantor, punya usaha surang pang. Tulak jam 6, anak masih guring. Bulik jam 6, anak taguringan pulang. Akhirnya anak ganal di pembantu. Pembantu pang nang maharagu anak kita. Entah kayapakah inya maharagu. Mun mungkin anak kita menangis-menangis, julunginya HP. Maraha ja nang pembantu. Handak picak ka matamu, terserah ai. Daripada menangis terus riwil. Amun kita kawitan kan bapikir, jangan main HP nak, nanti matanya kasian tu tajam. Pembantu mana kada anakku jua, jar sidin. Kadang-kadang ada jua pembantu nang baik bangat, akhirnya anak kita merasa nyaman dengan pembantu. Kemudian laki pian nih kada pati begawi jua, pengangguran jua, di rumah pang. Jadi yang melayani laki pian pembantu tu jua. Akhirnya laki pian merasa nyaman dengan pembantu tu. Akhirnya dia menikah diam-diam. Di mana tu? Di film Indosiar. Makanya hati-hati. Mun kada baanak sibuk baubat. Sakali baanak kada diharung anak. Kaya penting gawian daripada anak. Padahal mun kita ni hidup kada baduit kada masalah, di akhirat kadada apa-apa. Malaikat kada betanya, "Kanapa ikam kada sugih?" Kada. Cuman yang ditanya, "Kanapa anakmu kada dididik?" Nah, ini nang bakal dipertanggungjawabkan dunia akhirat. Itu makanya kadang-kadang akhir zaman ini urang kurang mempedulikan amanah. Anak kada bisa membaca Quran, anak kada paham perukunan, urang tuha kadang kada merasa bersalah, sehingga timbullah yang keempat, sifat adil diambil Allah. Kita ni kada usah bicara orang, kita gin kadang-kadang kada adil. Bisi anak bedua jua, tapi membida-bidakan. Nang seikong ni kebetulan adingnya ni mana bungas, mana rajinan, mana pendapatan, beh, sanjung menyanjung. Nang abang ni maras. Mana pembabal, mana kada pendapatan, rupa kaya sabut terandam sabulan. Ada yang beri kapingin lalu dipadahakan ke keluarga ni, jar anakku alhamdulillah pintar, kada sama abangnya ni jar, handak jadi hantu loko kaina. Pilit-pilit mata anak, padahal anak pembabal kada mesti salah anak. Mungkin salah kita urang tuha. Waktu pemilu kemarin kebanyakan maambil duit kumpanyi. Ih, sesalah ada urangnya nih, salah ada nih ya. Kenapa maka baambil? Pian nih aneh jua. Amun urang caleg mambiri duit 500 takurihing senang banar. Padahal laki hari-hari mambiri duit. Mun 500.000 tu lah, 5 tahun ayo berapa sehari? 5 rupiah jua sehari. Wah, apa nang itu diambil? Laki pian han coba. Laki pian julungi kan hari-hari. Makanya kita nih jangan maambil duit ngintu. Baampat calon, kaampatnya ambilnya. Hari H-nya cucuknya kaampat-ampatnya. Apa kada hangus suara orang? Hangus suara orang nah. Awak tamakan duitnya, bini batianan, imbah am tamakan duit nang kada jelas. Alangkah nang jelas halal haja gin belum tentu anak tu cerdas, belum tentu. Apalagi taambil duit nang kada jelas. Maka itu kita mengadu kepada Allah, "Ya Rabb, hamba rida ya Allah, hamba rida bisi anak kaini." Lalu apa jawabnya? Kalau kita kedua orang tua rida kepada anak, maka Allah rida kepada anak kita. Ridallah fi ridal walidain. Tapi minta maaf, Bu. Kadang-kadang anak yang hari ini kita banggakan, 20 tahun akan datang, belum tentu. Anak nang hari ini kita tidak anggap penting, 20 tahun ke depan, ternyata inya yang bebakti wan kita. Kenapa sebab? Karena anak yang pintar ni tadi dapat beasiswa, dia sekolah ke luar negeri sana. Kemudian di luar negeri ada tetamu bibini bungas. Maka bibini ni pintar jua, seliting awan inya, satu kuliah awan inya. Inya bahahandakan, maka anak urang tu seikong tu pang si mata wayang. Maka abahnya sugih banar, Bu ai. Abahnya tu bos batu bara, bos intan, bos permata, bos berlian, bos amas, bos perak, bos walit, bos sawit, bos kopi. Tinggal menyambat, Bu ai, kada bayar jua. Amun masih handak mahayal jua jangan tanggung-tanggung. Kira-kira hakun lah dibawa badiam di kampung kita nih? Dada harapan, paling sebulan diambili oleh abahnya pakai pesawat jet pribadi, dibawanya terbang, pian mangapungi pakai kendaraan tacirit kada bakal dapat. Garing pian di rumah sakit, diimpus seminggu, ditelepon nang di luar negeri, kawa lah datang? Kada kawa. Siapa nang manunggui kita di rumah sakit? Anak nang kita anggap kada penting tadi. Kenapa? Karena anak tadi kada sekolah lagi, masuk SMP kada diterima orang, masuk sanawiyah kada lulus, masuk pondok pesantren 2 hari jua antar guru. Amun nang kangangalihan bangat diurus, mana bantut, mana bangking, mana ada katangguhan jar guru ngini, baik bulikakan ai. Jadinya di rumah pang manggini mamanya baharaguan, manggini abahnya ka kabun, nang panting inya makan guring nyaman. Sakalinya garing pian, seminggu inya mahadangi di rumah sakit. Yang menggantikan pampes kita inya, yang menyuapi makan kita inya, yang maangkat kita inya, yang merabahakan kita inya, yang menakuni handak napa ma inya, inya nang ada di samping kita. Mamanya menyesal, ini anak nang kusia-siakan semalam, ternyata inya nang ada di sampingku ketika aku berhajat dengan anakku, anakku yang kubanggakan mana, ada di sampingku. Burubuyan banyu mata mamanya menangis. Nang anak melihat mamanya menangis betakun, "Kanapa mama menangis, Ma?" Jar nang mama, "Aku kada menangis kada, aku kalimpanan," jar sidin. Eh, jar nang anak, bungol pang anak jua kada tahu mama menangis. Hah, ujar nang uma, "Ayu ha nak ai, ikam bulik haja hulu semalaman, barang guring cukup di rumah, kaina ikam pulang nang garing, kena bila sudah cukup guring di rumah, hanyar ka sia pulang." Jar nang anak, "Kada handak, Ma ai, ulun datang ke rumah sakit membawa mama, ulun kada akan bulik kecuali membawa mama." Baktinya anak. Han, nang disangka kada penting tadi. Kenapa? Sebab karena kalau mamanya garing di rumah sakit, banyak orang beilang. Ada nang bawakan soto, ada bawakan sate, ada bawakan buah-buahan. Lah mamanya kan garing, kada kawa makan. Ha, inyalah yang mahantopnya. Sudah wagas mamanya, setahun kada garing lagi. Ungu-ungu duduk di muha lawang. Kabilakah jar nang tuha ni garing pulang. Han, walaupun bebungul, tapi manfaatnya ganal, Bu ai. Makanya anak jangan dibida-bidakan. Kita ni kadang kada adil. Usah jauh lah, kita ni kadang-kadang di rumah ramah banget. Di luar ramah banget. Tapi di rumah kadang marah-marah. Kalau keluar dandanannya bagus, sakali handak masuk ke kamar pupur beres. Ada orangnya, aku tahu. Kada adil, kalau adil lah. Orang kalau tulak ke undangan bedak kili, masuk ke kamar bedak kili lah jua. Ini kenapa pupur beres, babau masam pulang. Aduh, nasib. Dak ulun ni becakap bujur ni ah. Kada adil kita. Amun tulak ke undangan, basamprot minyak harum. Sakali masuk ke kamar, bakai minyak angin. Aduh hai, sadih, sadih. Kenapa bau minyak kapak di dalam kamar? Orang bau parfum Casablanca tuh, cus itu tuh. Ini terbalik, di luar harum, kenapa di rumah bau masam? Amun di luar maka am, ya Allah, ramahnya dengan orang. Di rumah maka am. Amun di luar kadang-kadang menggini'i urang baharaguan di rumah urang, beuh, nampak ikhlasnya. Tapi kadang di rumah baharaguan sambil basasapu, sambil bamamai, malihat cawan bahamburan, habis anak dimamai. Sakali hujung-hujungnya laki gin mamainya jua. Ini ja kebiasaan ja nih kakak nih, di mana minum situ maandak cawan, cuba pang diandak ke tampatnya. Ini kebiasaan di rumah urang samalam santai ha, nampak ikhlasnya. Han. Nang laki gitu jua, mun awan bini urang ramah banar. Ada urang liwat, "Handak ke mana pian?" "Handak babelanja aku," jar sidin. "Yang hati-hatilah, jalan licin, kalu ku tepelisit." "Nggih, terima kasih pian perhatian wan ulun." Sakalinya tup tadangsar tahantak, lakas malacung. Taputus-putus tali capal manjamba. "Hati-hati, sakit kah pian, mun sakit baurut." Ih, bini urang. Coba tarai bini saurang, hanyar kaluar, "Handak ke mana toh?" Jar. "Handak babelanja," jar nang bini. "Jangan lawas," jar nang laki. "Napang ku cari lawas," jar nang bini, "duit kada pati ada." Itu kan menyinggung laki kada baduit gawian tuh. Oh, jar nang laki, "Hati-hati itu jalan licin tuh. Kalu ku tadangsar, tahu ai aku," ujar sidin jua. Sakalinya tup tadangsar, "Han, sudah kupadahkan, sakit loko," jar nang laki. Semalam bini orang sakit leh. Nah, sakitkah pian? Suah kali bini suah, sakit loko, ujar sidin. Padahal nang bejasa awan kita nih, Pak, bini kita. Nah, yang mengandung anak kita, bini kita. Pernah dak bini orang mengandung anak kita? Kan kada pernah. Masa bini tahantak sedikit disariki? Itu namanya tidak pri kebinian namanya. Nang bini sama jua. Amun awan laki urang, beuh, ramahnya minta ampun. Hanyar datang ke Kelinting mulahakan banyu. Ujar tamu, kada usah riput-riput, Cil. Kada riput kok, ujar, hiih. Cuman banyu haja, ujar sidin. Banyu wara nang ada, diminum, diminum. Dinyamani laki urang. Takana laki surang setengah jam bulik begawi, belum diulahakan banyu. Jan laki ulahakan banyu, ding, kada melihat ka jua auran diulah pang surang. Ada orangnya, ada datang hari ini, aku tahu. Heh. Berarti akhir zaman nih sifat adil sudah mulai diambil Allah. Kada adil kita, maunya ramah di luar, ramah di dalam. Awan anak harus adil, cuman akhir zaman itu diambil. Makanya kita orang pengajian jangan sampai diambil nang ini nih. Satu, dua. Yang ketiga, wa ghinaka qabla faqrika. Gunakan masa beduit sebelum datang masa fakir. Mun kita ni beduit, jangan diharagu lagi pamalar. Keluarga ada nang susah, dibantu. Keluarga ada bisi anak yatim, dibantu. Ada pengajian, dibantu. Ada sekolahan nang butuh, nang apa, nang perlu dana, dibantu. Amun sudah telanjur jadi urang sugih, mun balum berenai ai. Ni nang sudah telanjur sugih, galang kaya talunjuk, kalung kaya kalingkingan. Han, napa kurangnya lagi? Mun diharagu jua pamalar, berusialah pian, kada panjang umur, mati lakas, imbah am laki kawin pulang. Nah, galang nang kaya kalingkingan tadi, imbah am bini anum nang mamakai. Kamana-mana inya tulak undangan, hahanjilum, gayanya minta ampun. Aduh, hai surang maka am di kuburan ditakuni, dari mana dapat harta? Kau kamanakan? Kadada sedikit pun nang tabawa mati. Bini anum maka nyaman, bila inya mati ditakun malaikat, dari mana kau dapat galang ganal? Warisan bini tuha, jar sidin. Nyamannya ai. Awak maka tuhuk bakikih bacari. Kada tabawa mati. Han, kada tabawa mati, makanya bila tulak ke majelis nih, ada sumbangan wakaf, masukakan ai duit itu pang hagin kita. Nang kita pakai tu kina bini anum makai. Laki pian tu bajanji sehidup semati bualnya. Amun pian mati, siapa nang nukun mati ke dalam nintu, cak kada parlu. Han, kita gin pa ai jua nang sudah telanjur sugih, jangan pamalar. Mobil Alphard, rumah tingkat ampat, bini baampat, han, napa kurangnya lagi? Masih jua mahargu pamalar, imbah am berusia umur kada panjang, mati lakas, imbah am bini dikawini urang pulang. Nang sadihnya nang mangawini supir nang semalam nang kita sariki itu. Makanya cari supir jangan bungas pada surang. Han, awak maka am tuhuk dipertanggungjawabkan harta nang banyak. Rumah nang ampat tingkat kita nang bertanggung jawab. Mobil Alphard tanggung jawab kita. Bila ada nang haram kita nang sengsara. Hah, mun bila bini laki anum nyaman inya. Kadada masalah inya. Warisan umpat di bini. Macam mana? Bini nang dapat laki sugih, umpat di laki, dia ada tanggung jawab. Tapi mun kita nang bacari, kita dapat tanggung jawab. Makanya bila sugih jangan pamalar. Tapi ada dalam hadis, "Inna lillahi ta'ala ibadan yakhtassahum bin ni'ami limanafi'il ibad." Kata nang Allah, kata Nabi, sesungguhnya Allah itu ada punya hamba, punya kaum yang dikhususkan punya nikmat nang banyak supaya bisa memberi manfaat kepada orang lain. Apabila dia memberi manfaat kepada orang lain, ulaika humul aminuna min azabillah. Mereka itu aman daripada azab Allah. Maka itu gunakan masa beduit sebelum datang masa fakir. Nang keempat, wa hayataka qabla mautika. Gunakan masa hidup sebelum datang masa mati. Setiap kita ni pasti mati. Makanya perpindahan tahun, nah, ni tahun nang 1446 Hijriah. Perpindahan tahun ni mengingatkan kepada kita bahwa kita ni bertambah parak dengan kematian. Maka itu, gunakan masa hidup sebelum datang Masa mati. Hidup ni ada dua yang pasti. Setiap hidup pasti ada rezekinya. Yang kedua, setiap hidup pasti mati. Itu takdir, kada kawa diilak-ilak nintu. Bila rezeki habis, mati tu. Bila inya rezeki masih ada, hidup haja tu. Tapi ulun ada dijulungi urang, urang Martapura ni jua, menjulungi amalan supaya panjang umur. Hidin datang ke rumah ulun, jar ulun, napa amalannya, anu, pian panjang umur? Anu, jar sidin, jangan pernah berhenti bernapas, jar. Amun kada, amun ampih bernapas mati, jar. Jar ku nang tuha ni urang seriusnya nang kada karuan. Tapi bujur jua inya, walaupun begaya kada salah inya. Amun ampih bernapas mati kita. Rajaki habis, makanya innar rizqa layatlubul abda kama yatlubuhu ajaluhu. Kata Nabi, sesungguhnya rezeki itu datang kepada kita hamba seperti ajal datang kepada kita. Bukan kita mendatangi ajal, tapi ajal datang kepada kita. Bila ajal datang, kada kawa ditunda-tunda. Walaupun kaya apa hebatnya, tetap mati kita, kada kawa. Ada kisah ulun melihat di YouTube nih, kisah nih urang nih patuh banar wan malaikat Izrail, bakawan lawan tukang cabut nyawa tadi. Nah, ngarannya Adul. Minta maaf lah kalau sama ngaran laki pian. Adul ni bakawan akrab awan malaikat Izrail. Rupanya malaikat Izrail ni tebaca buku takdir, ternyata isuk nang bakal dicabut nyawa Adul. Nah, jar malaikat, kada nyaman ulun ni mencabut nyawa Adul kada bepadah, karena kita ni kan bakawan supaya inya bisa siap-siap. Datang ai malaikat Izrail bepadah ka Adul, minta maaf Dul ai, ulun ni membawa kabar nang kurang nyaman. Apa dia? Besok takdir pian bakal dicabut nyawa. Mai, jar Adul, ulun masih anum, sawit hanyar bebuah, anak masih halui, bini masih anum, kanapa aku bedahulu, jar Adul. Kada kawa ai, jar nang malaikat. Uma, jar Adul, kawa lah mun kakaina haja? Kada kawa, jar malaikat. Uma, jar Adul, masa awan kawan kada bisa dibantu? Hih, apa artinya beteman kita mun kada bisa membantu teman, jar Adul. Ujar malaikat, teman-teman jua Dul ai, takdir takdir jua. Coba pang, jar Adul, malihat mana buku catatannya. Dilihat ulih Adul buku catatannya tadi, ternyata ngaran paling atas Adul. 4-5 tahun, 10 tahun akan datang, hanyar ada ngaran Ihak paling bawah. Jar Adul, kawa lah behurup wan Ihak nih? Ihak nih tuha jua sudah, jar Adul. Ihak nih dua kali mati bini dah, jar Adul. Ah, ini sadangannya mati, inya kada tahu jua kan rahasia kita badua. Kada kawa, jar malaikat, kada kawa dihurupi. Oh, kaitu kah, jar Adul. Mun kada kawa, apa boleh buat ai, jar Adul. Karena hari ini terakhir kita bakawan, pian jangan bulik hulu, jar Adul. Kita bagana aja di sini, kita ngopi-ngopi hulu, makan wadai hulu. Ini cerita bertentangan dengan kitab. Dalam kitab, malaikat kada bisa makan, kada bisa minum, tapi karena kisah bisa. Lalu ngopi malaikat tadi dalam kisah, kenyataannya kada. Kakanyangan, taguringan, han, kitab aslinya gin kada bisa guring jua malaikat. Cuman dalam kisah taguringan. Begitu malaikat taguringan, Adul punya pendapat, inilah kesempatan untuk merubah takdir. Ambil Adul buku catatan tadi, dihapus Adul ngarannya nang paling atas, pindah ke paling bawah, ngaran Ihak andaknya ke atas. Nah, jar Adul, Ihak isuk mati. Sakalinya bangun malaikat, aduh, jar malaikat, nyamannya kopi ulahanmu ni Dul, jar. Wadai nyaman, ulun ni sebagai ucapan terima kasih Dul ai, jar. Maka kada jadi ulun mencabut ngaran nang paling atas, ulun mencabut nang paling bawah haja. Nah ham, jar Adul, selamat tam. Kada kawa. Kalau inya sudah sampai ajalnya kada kawa. Rajaki kaitu jua. Amun rezeki kita kada kawa dilarang-larang. La mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Apabila itu rezeki kita, ya Allah, dada urang nang sanggup menghalangi. Ulun disuruh singgah ke rumah orang imbah pengajian, jar ulun kada handak, karena ulun handak ke pengajian lagi, sebuting lagi. Kada nyaman guru ai, jar, singgah setumat barang, jar ulun kada. Sakalinya makan narai guru ai, jar ulun kada. Sakalinya masuk ulun ka dalam mobil, bukah ha nang panitia nih, kada lawas membawa kerisik ha ah. Hirang, julung ka ulun. Sakali ulun japai-japai, apa lah isinya? Sakalinya sate ampat bungkus. Nang ngaran rezeki saya, saya tulak kada bisa. La mani'a lima a'taita. Allah handak memberi aku, walaupun bagaimana saya menolak kada bisa, malah bebanyak lagi. Caka bangsa ulun naik tadi sebungkus jua julungi urang sate. Karena ulun tulak ampat bungkus. Makanya ibu-ibu bila dijulungi urang nasi bungkus, tulak-tulak haja dulu. Apa insya Allah luput bujur pian tu, kebetulan banar ai. Tapi amun kada rajaki kita nang dihadapi, kada tamakan. Ulun suah dah survei dah membuktikan. Makan asalnya kan ulun di Punduk Al-Baqiyatus Shalihat Kuala Tungkal. Ulun maajar situ dari tahun 95 sampai bacucu dua nah. Jadi setiap tahun haul Syekh Abdul Qadir Al-Jailani 11 Rabiul Akhir. Nah, pangasuhnya Syekh Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bin Syekh Datu Ismail Negara. Sepupu sekali dengan Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit Barabai. Nah, jadi saya disuruh mencari tempat hagin kaandahan tuan-tuan guru para habaib katangaharian. Maka menyupiri mobil ulun pakai Innova. Jadi kawan betiga. Jar kawan, kita makanan hulu ka warung. Nah, ham pikir hati, iya dah nih. Maka ada rencana makan di rumah makan, duit ada tabawa 280, jar ulun kada cukup ngini. Tapi memudahan ai jar ulun cukup, tawakalan ai. Masuk ke warung, sakalinya hanyar duduk, kawan ulun menelpon temannya, "Di mana pian?" "Di pasar." "Ke sini aja kita gabung makanan." Sangka ulun seikung, sakalinya betiga. Nah, jar ulun musibah nang kedua pulang ini. Nang pertama belum tentu cukup, datang betiga jadi betujuh. Maka dihidangkan hayam kampung nang hanyar besanga, nang hundang galah nang hanyar besanga, nang besatang tuh. Belum lagi iwak menyebarang piring, subarang sana buntutnya, subarang sini kepalanya. Ngintu kada kawa dikibit-kibit ngintu. Bila dikibit 80.000 ngintu, maka duit 280 jua. Berdoa ulun mudahan jar ulun kawanku kada melihat di iwak nang menyebarang piring nih. Sakalinya hanyar berapa suapan, cap ja ka situ. Nah, jar ulun 80.000. Hundang galah habisakannya, hayam kampung dimakannya. Terpaksa saya memakan gulai jingkol. Di sana jingkol, sini jaring kalo. Nah, gulai jingkol ulun makan. Jar kawan, napa kada makan nang ini? Jar ulun kada, ulun katuju jingkol. Padahal mananahakan duit kaluku kada cukup begitu. Amun kada cukup, malulah urang segagah ulun bayar makan kada cukup. Apa kata dunia? Orang bilang ulun ni mirip Afgan. Sakalinya belum selesai makan, datang baampat pulang. Tapi ada anggota dewan seikong. Nah, begitu datang, jar ulun gabung sini, makan, panjangkan meja. Pikir hati telanjur basah, benyalami sekalian lagi. Masih jua kada cukup duitnya. Ba-11 orang kami makan itu, kalau dihitung-hitung di atas 700.000 bayarnya. Tapi saya kada mau kalah gaya, kupanggil pelayannya, jaku hitungkan berapa. Oh, jar nang sikung, jangan Ustad jar. Jar ulun hitungkan haja, jangan jar. Jadi kata anggota dewan, jangan mau jar bilang dengan pelayan tadi. Dalam hati ulun, siapa yang bungul bayar ngini? Jelas dah duitnya kada cukup. Awak begaya cuman 3 kali 3 sama dengan 9. Kaya tidak kaya, yang penting penampilan. Keluar dari warung tuh menyesal aku. Caka tahu dibayariakan urang. Siapa handak makan jingkol, handak, handak ai memakan iwak tadi jua. Cuman karena takutan, nang ngaran kada rajaki, kada kawa. Kenapa kada kawa? Merasa duit luku kada cukup. Caka tahu urang bayariakan, ulun bedulu mahantamnya kada parlu. Itulah rezeki ngarannya. Makanya kita nih kalau rezeki habis pasti mati. Makanya gunakan masa hidup sebelum datang masa mati. Nang terakhir, wa faraghaka qabla syughlika, gunakan masa lapang sebelum datang masa sibuk. Sesibuk apapun di dunia masih bisa diwakil-wakilkan. Sibuk kada sawat bemasak, makan di warung kita. Sibuk kada sawat betetapas, laundry banyak. Gampang haja. Sibuk kada sawat besesapu, banyak pembantu. Tapi kalau sibuk dalam kubur, sibuk di akhirat, dak bisa diwakil-wakilkan. Dan kita bakal ke sana berataan. Maka gunakanlah kesempatan lapang di dunia ini untuk memperbanyak amal ibadah. Pengajian yang sudah berjalan ini kita terus jalankan sebagai aset untuk di akhirat. Apalagi hadir di majelis ilmu ngini, pahalanya, kata sahabat Abu Hurairah, ahabbu ilaina min alfi rak'atin tatawu'an, lebih kusukai daripada sembahyang 1000 rakaat. Siapa nang sanggup sembahyang 1000 rakaat potongan kita di hadapan, alangkah tarawih 20 rakaat saja banyak yang mencilat. Malam pertama 15, beuh, rajin sembahyang, 20 ke atas hilangan orangnya. Kami di Tungkal, di Tungkal, di sini parah lagi sako. Makanya kita hadir demi ilmu, mudah-mudahan mendapatkan keberkahan. Amin, Allahumma amin. Ini saja yang dapat ulun sampaikan. Ulun handak ke Kandangan pulang, lebih kurang wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.